'S e An Là as Fhaide le Màrtainn Mac an t-Saoir an leabhar a th' agam an t-seachdain-sa. Anns an leabhar seo, tha sinn a' dol air turas còmhla ri Niall MacLeòid, bhon àite anns na Hearadh far an do rugadh e, gu Steòrnabhagh, 's an uair sin air plèana a Ghlaschu, air trèana gu Dùn Èideann, air ais a Ghlaschu, a Lunnainn agus mu dheireadh thall gu Surrey, far a bheil e a' fuireach anns na làithean seo. Uile air aon latha as t-samhradh, an là as fhaide. Agus tha Niall a' meòrachadh air a bheatha 's air a bhàs, agus a' dol gu na h-àiteachan a bha cudromach dha na bheatha, agus a' coinneachadh ri diofar dhaoine, seann charaidean, a phiuthar, a chlann, agus air an t-slighe tha sinn ag ionnsachadh mu eachdraidh Nèill fhèin. Seo criomag bheag. Ach aig 88 agus gu bhith 89, dh'fheuch mise ri tighinn dhachaigh airson mo chuairt, chan ann tuilleadh chun a' bhàis, air an là as fhaide fhaighinn gu dol aig an fhìor thoiseach, Sgatabhagh, far an do thòisich e uile. An uair sin, ma thèid leam gu math, cumaidh mi orm tro Lacasaileas, Steòrnabhagh, Glaschu, Dùn Èideann, 's an tadhal a-rithist air amannan is àiteachan cudromach, daoine a bhuineadh dhomh sna làithean a dh'fhalbh, beò no marbh. Feuchaidh mi ri ath-bheachdachadh a dhèanamh air far an deach na ceumannan a chruthachadh, nuair nach b' e Neil no Niall a bh' annam, nuair a b' e Niall a bh' ann, Niall an sgoilear bhig, Niall MacLeòid, fear de mhuinntir Sgatabhaigh, baile beag iasgaich am Bàgh na Hearadh, a leughadh classics aig Oilthigh Ghlaschu, a' cluich cricket ann an Anniesland, a' cèilidh air mo phiuthar Nina na flat an ceann an iar Dhùn Èideann. Carpe diem, gabh grèim bàis air an là. Rud a tha a' còrdadh rium daonnan mun stoidhle a th' aig Màrtainn anns na leabhraichean aige, 's e gu bheil e math air rudan mionaideach a chur an cèill, rudan beaga làitheil nach eil sinn 's dòcha a' toirt fa-near dhaibh mar as trice. Agus tha gu leòr den seòrsa sgrìobhadh sin anns an leabhar seo. Ach tha pìosan eile a tha nas coltaiche ri aisling, agus far nach eil sinn buileach cinnteach an e an fhìrinn a th' aig Niall no a bheil inntinn a' falbh is a' meòrachadh air rudan a dh'fhaodadh a bhith ann, is dòcha, nan robh e air slighe eile a ghabhail na bheatha. Agus mas ann a' meòrachadh air a bhàs a tha e, is urrainn dhuinn a bhith cinnteach gum bi ceistean cruaidh a' nochdadh, rudan a tha daoine air cumail dìomhair, cuspairean air nach eil a h-uile duine air a bhith gu tur onarach mar bu chòir. An sibhse air An Là as Fhaide a leughadh? An do chòrd e ribhse? Chòrd e riumsa gu mòr. Chuirinn fàilte air ur beachdan. Agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.